Tamo bumung nini? Sajesh Debbarma. Sajesh Debbarma. Nono police tamni tu? Ani dara songbai walai. Nini dara songbai walai mani? Tamo, puila tamo mani? Puila hwnkhe mane ani ma bai ang kok banglaikha. Silai bai kok bangmani kubui de? Kubui no. Boro silai mankha? Twi pipe ni ang tok koknani hinwi banokmani. Besi silai de? Nini kami khai? Karisora. Nini baba ni bumung tamo? Nwng nono bagwi pusinai nini ma, nwng kisa phano bwkha saya da? Sao, tamoni saya tongma sa. Hwnkhe nwng bai khe nini mano kok ma sa? Ang ani amano kok ya bwle. Samno kok sa? Ang ani dara no sao. Nini dara khai nono agi bamwi twi phaiya diba? Bamwi twi phaiya, ang bo sai mano, hai phano bamwi twi phaimani bisingo bobo buphai hwnwi ano kha sawi bo kha khe saba. Tam sama bono nini dara? Bo hwnkhe bini buaijwkno nao hwnwi bo sao. Nini bihik bai bo mane tongmung sitra tongma twi de? Tongya. Hwnkhe? Mane bo saichung nogo tongna nang thangkha, ani ma babu song bai bono ang toni ta. Ang nogo kwrwi. Nini bihik bai bo church member rok tong, aboni sai mano? Kwrwi. Hwnkhe church member kwrwi hwnkhe nwng tamo bono aboni kok khala? Mane khe abo ang iko to chini nogo bo kaisa chwla rano twlang tongo. O bisingo ang ani amano saka, "Ama, nwng bahai khe o chwlani bwkhano aswk bujiwi, nahamjwkni bwkhano nwng bwswk bujiwi, nwng abo hai khe nok bukchao nwng atwi khe mung thu. Nwng thu phano to." Nini bwrwi bai o randa chwla phai daily thu? Daily thuya. Beraina phaiman da bo? Bo beraina phaiya. O randa chwlani bumung khai tamo? Shankar Debbarma. Biyang ni? Bo Sibir ni, Chakmaghat Sibir ni. Shankar. Buphang bumung tamo sanima? Buphang bumung samiya ang. Ang bo bai kunu tongjak buya, kunu wngbo buya. Mane khe bo dara bai dol wngwi bo chini nogo thango abo hai ta. Dara ni nok bo esra no, bo huk khaina se thango, ang bai tongya. Borok pura family antra se wngjak. Hwnkhe nwng kok ya sini swkang no swngmaya diba, abo khe ta tongdi hinwi direct bai kogwi rikha nwng. Bo bai daily se chwng jut manglaio, daily se ma walaio. Nini dara bai. Please subscribe Borok Post for latest news and updates.